Yayang Padli missing sleeping. Kesian. Gue bangunin ah. Bang Padli, bangun dong, ntar keburu imsak. Bangun, Bang. Ya, deh ya, Entong mau salam, mau ngasih makanan ini ya. Assalamualaikum. Salam, salam. Dasar Entong. Bagus juga ya, Entong. Kalau kayak gitu, sekarang kita ke warung. Kita batalin puasa kita. Ke warung. Hah, iya. Kita makan puasnya. Ayo, Fatme, gue mau beli air mineral lu. Karena gue mau buka puasa rame-rame di musola. Tumben amat, Pok. Mau buka puasa rame-rame di musola, mau bawain makanan. Biasanya kan kagak pernah. Pasti gara-gara ada si Fadli ya. Udah cepetan, jangan bawel. Mana? Ini nih, banyak amat. Satu aja, ngapain banyak-banyak? Ya, atuh mana cukup, Pok. Kapan mau rame-rame buka puasanya? Ih, kenapa emang kalau gue mau beli satu? Mana kantong plastiknya? Plastik. Ya, kalau cuman atuh mah kagak usah pakai kantong kali, Pok. Bawa aja teng-teng. Masuk lu bawel banget sih lu. Gue mau pakai karung kek, pakai koper kek. Kagak ada urusan sama lo. Ah. Nih duitnya. Bawel banget sih lu. Gue sumpahin lo, bibir lu doer, tau gak? Aduh, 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 doer dah bibir gue. Mentang-mentang puasa, bawaannya badan lemes bener. Mana perut kayak bunyi beduk mulu lagi. Kayak udah mau buka. Aduh, ampun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mpok Lela. Waduh, Mpok Lela ngerti banget dah pakai bawa makanan segala. Pas banget, Pok. Aye belum punya makanan buat buka puasa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, dari tadi udah disautin. Pok, itu makanan pasti buat Aye kan? Iya kan? Enak aja. Sorry ya gue bawa makanan buat lu. Ini makanan bakal yayang gue yang baru. Mana dia, Bang Padli? Panggilin. Ya ilah, Mpok, abis manis pah dibuang. Mentang-mentang ada yang baru, yang lama ditendang. Lu kapan manisnya? Lu mah sepah mulu. Udah cepet panggilin. Ya ngapa, Pok? Udah biar Aye yang bawain, Aye yang ngasih. Kagak. Enak aja. Gua mau ngasih pakai tangan gua sendiri, ya. Kalau lewat lu ntar disortir. Ya ilah, kagak cayaan banget sih jadi orang. Iya. Iya, iya. Puasa, Pok, puasa, ingat. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Ada yang nyari di luar. Oh. Ya, sebentar, Lim. Iya. Mpok Lela. Assalamualaikum, Pok. Waalaikumsalam. Ada apaan itu, Meng? Ini, minggir lu. Aduh, Pok, jangan kasar-kasar gitu dong. Kasihan Salim. Kagak kenapa kok. Dia udah biasa kok nyungsrep, digebok, udah biasa. Nah, ini kita bawain makanan bakal Yayang Padli. Makasih banyak nih, Pok. Buat buka ntar. Jadi ngerepotin. Kagak, kagak. Jangan katanya makanan Bang Padli. Apa aja kita mau kerjain bakal Bang Padli. Ini airnya biar kagak seret. Ye. Makasih ya, Pok ya. Tapi Ayah nggak bisa lama-lama nih, Pok. Ayah lagi nanggung, lagi ada urusan. Kagak nape, kagak nape. Terusin aja ngajinya. Ayo masuk dulu ke dalam ya, Pok. Iya, iya. Makasih, Pok. Dia terusin ngajinya. Oh, Masya Allah, tuh senyumnya. Ya Allah, bikin hati kita berpelawar-pelawar. Emang bener, Pok, senyum Ayah bikin orang berbunga-bunga. Biar kata lu bewok, belum numbuhnya rata. Gue demen sama dia. Pas juga, Pok. Emang bewok Ayah tumbuhnya belum rata, suprit. Tatapan matanya yang tajam, bak rembulan di siang hari. Pok bisa aja. Emang tatapan mata Ayah emang berbinar-binar, Pok. Bukan mata lu, mata lu mah picek. Enak aja lu GR. Cinta gue sama lu udah luntur, ya? Ilah, Po, inget, Po, Ramadan, inget Ramadan. Siapa lagi no Ramadan? Gua kagak demen sama dia. Sekarang udah demenan gue yang baru no, Bang Padli, yang barusan. Ya, maksud aye inget, Po, bulan puasa nih. Marah mulu kayak cabai rawit. Lu tuh, sayang aja nih bulan puasa nih. Kalau bukan bulan puasa, udah gue sumpahin lu, keserimpet. Sayang aja bulan puasa, Po. Kalau kagak bulan puasa, udah ya ketawain. Apa lu ketawain gue? Jerasa. Awas lu. Serimpet-serimpet lu. Waduh. Yayang Padli missing sleeping. Kesian. Gue bangunin ah. Bang Padli, bangun dong, ntar keburu imsak. Bangun, Bang. Sahur. Nih, kita bawain makanan sama airnya. Ya udah deh. Kalau begitu, ayo pulang dulu ya. Ayo juga mau nyiapin makan bakal Ipeh. Ya, Bang. Yuk. Masya Allah, udah jam segini lagi. Ya ilah, mana gue belum sahur. Ya, keburu imsak dah nih. Waduh, makanan di mana ya? Apaan nih? Wah, kebetulan. Alhamdulillah. Tahu aja kalau gue kesiangan belum sahur. Masya Allah. Waduh. Nih, Bang Fadli. Sebelumnya ucapin makasih banyak nih, Pak Sabar, Pak Ustadz. Iya. Ayo udah diundang buat sahur bareng gini. Mana makanan enak-enak lagi. Enak, tinggal makan. Ini kan cuman menyambung tali silaturahmi saja. Yuk kita mulai aja ya. Iya, Pak Sabar. Tat, ayo nyendok sendiri aja. Oh iya, Pak Sabar. Kayak tamu Jawa aja lu. Giliran yang lain sendokin. Kenapa, Ustadz? Enggak, ini berasnya kayak pulen banget ya. Beli di itu ya, Cianjur ya? Bawa sendiri. Ayo. Bang Padli pasti muji makanan aye. Karena tuh makanan spesial gue bikin buat dia. Alhamdulillah, enak juga tadi sahurnya, Pak Ustadz. Cuk. Enak, cuma rasa kabel ya. Kabel? Iya, kagak beli, maksud gue gratis. Pak Ustadz bisa aja. Terus ngomong-ngomong, masih lama loh di kampung ini? Bentar, paling juga berapa hari lagi, Pak Ustadz. Oh gitu. Masya Allah, Bang Padli nih Pak Ustadz, kok udah di mari? Boleh lah, kenapa kaget begitu? Kayak orang lihat setan ya Padli ya. Pak Ustadz sama Bang Padli dari mana nih? Kita. Berdua maksudnya? Berdua dari mana? Itu baru diundang makan sahur sama Pak Sabar, sekalian silaturahmi sama Padli. Lah, yang tadi tidur di musola siapa no? Di musola? Siapa ya? Oh, itu mah Bang Salim, Po. Oh, si Salim. Pucuk. Jangan-jangan makanan gue. Ayo. Mau kemana? Musola. Musola. Musola bukan sono, no sono. Oh iya, kurang ajar. Kenapa dia, Pak Ustadz? Tahu, ribet amat perasaan. Alhamdulillah. Pucuk. Nasi bawaan gue habis. Lu makan ya? Emang bawaan Po? Jangan pura-pura nggak tahu. Ini rantang gue. Ini masakan gue, bukan buat lu. Tapi enak banget, Po, masakannya, Po. Sumpah dah. Enak aja kurang ajar lu. Gue masak bukan buat lu. Gue masak buat yayang gue, Bang Padli. Ngerti nggak? Makan-makan lo. Nggak bisa. Gue nggak terima. Ampun, Po. Assalamualaikum. Salam. Rame amat lu berdua-duaan. Lu tuh bukan muhrimnya, tau nggak? Berdua-duaan aja, udah gitu di musola lagi. Ini juga ngapain kayak piknik? Ini loh, nasi kita dimakan sama Bang Salim. Padahal kan bukan buat dia. Kagak, Pak Ustadz, kagak. Waduh, orang makan boleh nemu. Bohong, bukan nemu, nyolong. Sekarang gue tanya dulu nih ya, sebenarnya ini makanan buat siapa? Bakal Yayang Padli. Buat Yayang Padli? Oh, jadi lo bikin buat Yayang Padli? Iya, bukan buat dia. Gue udah kagak demen sama dia. Nah, sekarang gue tanya sama Yang Padlinya. Yang Padli, lo ikhlas makanan lo dimakan sama si Salim? Ikhlas, Pak Ustadz. Ikhlas. Kan kita baru...